Serikali tariase chiseme korende serikali ya county ya Kisii gekobwaterana na Jira Digital nigo yegwire meroberio yokubasemia abana iguru yobutumeki which computer emetandao yekerero amangana mental health na boigo iguru yechinchira cyokwegendereria kibunchireria ase ntunde ye ase entunda ye ase wodi yechitago barabwense mu yebunge ya South Mugrango nigo aborokiwa beri kirie baetanite chimye isato abono basemi gukora umukia asekera ekemo keria bagokora. Ncha Maria Tangoro kwa Ishmael Nyakoni umutuniri bwa programu ya Jira ase county yetu ya Kisii wachira ase ngencho gocha kebirasi bya Ajiri ase ward yechitago borabu nse umutuniri bwa minto MCA Felix Nyambane Ombati abanafunzi abange sana bayasokire ase ngencho gocha basoma bare over 300 abaye to kilo magaba nitongambia mona ase ngencharo ringa bya bakonya bange bakuri family chintaka elinde banyore the basic trainings bunabona amangana computer literacy, amangana personal branding and marketing, amangana career choices, amangana financial literacy. Elinda basaba manyangana kibali erende kale bakogenda kuchibosyo kana boyo abanafunzi abange mbale bakote form 4 batamaiti osebatanyora asanga kwa busy aboyo kwa skills ekiri chikonyara kwa chiko bakonya gwa approach bugima asama tukale bosyo igayo abata ebya bayibuli balenka ngabanchira abana babo elinde banyaka bagochiche program yenigere fully sponsored amane county government ya Kisii siyo buraibu mugabo na Simba Arati boyigo kubwata namo no MC borogongoro ku Felix twachirege gasengencho yoko bachaki elinde bekonya soge mugore bosyo ya mwana sana.